Good morning. Iba deobar anepdang, DABA nung alir tanurtem ajak dang Yisu Khrista temeim salem abener. Kanga dang sasa bilemer asenok joko deobar ana tashi majuruteter. Aser tanepba asenok personally majurutetaka iba ajanga asenoki tekülem ka agidi ta iba video ajanga ayongzüker. Asenoki Sunday school nung aser child nung Tsüngrem o aika dang angazükogo. Aser tang mapang ya asenok asoshi mapang tajung ka. Asenok tsüraburtem dang asenoki angazükba to sayutsü mapang tajung dangi asenok ayongzükner. Tanü asem, nisung aika asenok dang masü saka tsüraburtem taintema aika dang shisa bulua lir, kechiaser tensa jagi yamaji benaru. Aser iba mapang asenoki kanga dang tongtibang mapang ka lir aser inyaktsübaji kechi ta süra asenoki asen metemer, chichiba metemer shiba lir, Yisu Khrista lir, pa dangi meyiptsü mapang tajung ka ta asenoki bilemdi. Kechiaser kodang asenoki Yisu dangi meyiper, idangji Yisui asenok seneptsütsü. Ni tang mapang nung asenoki VBS mapang angazükba ka asenok nem bilemtetdaktsüner, aser ibaji kechi ta süra God sighting. Asenok anasa aliba nung asenoki Yisu bushiba, Tsüngrem bushibaji tang mapang ya kanga dang tajung. Anungji asenoki iba hopta piyong ya asenok nem mapa ka agütsünübaji asenoki arung God sighting to asenoki inyakdi. Tsüngrem kechi nung lir, tila tiri ka nung asünung asenoki iba nungjia Tsüngrem bushitsüji mapang tajung ka lir ta asenok ayongzükner. Ni asenok dang question ka asüngdangner. What is your favorite fruit? Ne favorite fruit kechi lir? Aika asoshi fruits balala asütsü, ni asoshia grapes, mango, ka dang masü, aika dang asütsü. Ano aika asoshi favorite fruit ji apple ya lir. Asenoki apple ya kodang reprangdang lir, kanga dang juicy. Aser iba apple nung ya pa tajung aika dang lir. Aser temang asoshia benefits aika dang lir. Asenoki iba apple ajanga yimya balala agi asenoki apple pie ya yanglutettsü akok, juice ya yanglutettsü akok, fruit salad ya yanglutettsü. Yimya balala agi asenoki iba apple ya amshitettsü. Aser pa ajitsü, asa ajitsü kanga dang tajung. Asenoki ken bilemdangdi, asenoki apple ya ajidang shirnoki sa iba apple seed ya ji dang lir. Asenoki ken bilemdangdi. Apple tejak, koba iba apple core tulungba nung lir, iba ya kanga dang tongtibang. Kechiba tongtibang ta süra, ashiba agi iba apple tulung nung ya, iba seed nung ya, cyanide, a small amount, tilaka, amount tilaka cyanide lir ta shir. Aser asenoki kodang iba apple tejang ya, seed ya meyokdir, asenok temangi iba apple cyanide ji asenoki meyokdangji ibaji ayir. Saka tetsübo, good news kaji kechi ta süra, iba ya asenok temang affect asütsü atema asenoki iba apple seed ya aika dang thousands of apple seed, iba apple seed ya aika dang ajinua asenok temang nungji affect asütsü. Kechiba ta süra Tsüngremi asenok temang nem enzymes balala agütsü lir. Aser iba enzymes jagi iba ya fight asütsü, iba tulung nung aliba poison ya fight asütsü, meim ya fight asütsü asoshi Tsüngremi asenok temang nem enzymes agütsü lir. Aser iba enzymes jagi iba meimji fight aser asenok temang nung kecha affect masür. Asenok taküm nunga asenoki mapang tamajunga ajurutsü akok. Timtem, asenoki makimnübatem asenoki ajurutsü akok. Asenoki mokoktettsüsa kenkenbo asenoki bilemtsü akok. Mapang tajung arutsü ta asenoki joko timla mali alitsü akok. Saka iba apple tulung nung, iba seed aliba ama, Tsüngremi asenoki mokoktettsüsabo kecha Tsüngremi asenok nem magütsütsü. Asenoki iba apple jang koba nung meim lir, aji asenoki ajidang Tsüngremi asenok nem enzymes, temang nung enzymes ajanga koktetba ama, asenok timtem kodang arudir, asenok tekangshi kodang arudir, iba enzymes ama Tsüngremi asenok nem tashi yamaji agütsütsü. Anungji asenoki inyaktsü ajak agi Tsüngrem dang asenoki mepitsüla. Tsüngrem dang asenoki teyari meshitsüla. Aser iba asenoki kodang ibaji inyakdir, Tsüngremi asenok nem timtem ajak koktettsü, asenoki makinübatem nungi kümzüktsü Tsüngremi teyari agütsütsü. Yisui pa alima nungi pila maodang, parnütsüngtem dang pai tenangzükba ka agütsü. nenok tesünep angutsü asoshi, ni nenok dang item ya jembiogo. Alima nung nenok timtem tekangshi kar, saka tasüidang ni alimaji kokogo. Iba lai o asenoki temulung agi, asenoki Sunday school child, ano asenoki VBS nunga iba laishiba ya koka züngogo, aser asenok temulungjang nung iba lai o ya lir. Tang mapang ya asenok asoshi, lanurtem asoshi mapang tajung ka lir. Aser iba tenangzükba ya Tsüngrem dang mishitsü asoshi mapang tajung ka lir. Anungji koba iba tenangzükba Tsüngremi asenok nem agütsüogo, Yisui asenok nem agütsüogo, arungma asenoki iba tenangzükbaji Tsüngrem dang nungi asenoki mishidi. Aser iba ya asenok temulungjang nung teti lidi ta asenok den ayongzüker. Asenok ajaki tang mapang asenoki sarasadem ka agitsü. Ni sarasademtsü aser asenok tanurtem dang ayongzüknüba kaji, pei pei kidang liaka asenoki ni sarasadembaji asenoki repeat sa, kü sülen lepshia nenokia anidaktsü mepishir. Anungji mezüng nung ni sarasademtsü aser nenokia kechi nung mena lir yakji nungi asenoki iba ya kü den lepshia külemi sarasademdi. Onok teti dang meimaliba Oba Tsüngrem, onoki ne tenüng asanger. Tang tensa agi onoki onok metemer den mekülemtetaka, iba tensa nunga onoki ne tenüng asanger. Tanep lai o ajanga onoki kechi angazükogo, onoki onok taküm nung kibong nung benshitettsü nai yariangma. Koba tesünep tanep ne lai o nung shiogo, iba tesünep kü mulungjang nung alitsü nai yariangma. Ano Oba, nai mulungba süra, onoki ano yaktadang onok metemertem den külemtettsü anogo tajung nai moajangma. Aser koba tenangzükba agütsüogo, iba tenangzükbaji onoki agizüktettsü nai onok yariang. Onok taküm